Seigneur Dieu Tout-Puissant, je m'approche humblement de ton trône de grâce en ce jour nouveau pour déposer mon cœur entre tes mains bienveillantes. Je reconnais que sans toi je ne suis rien, mais qu'avec toi je suis plus que vainqueur sur toutes les adversités de la vie. En cet instant sacré de prière, je cherche refuge dans le lieu secret du Très-Haut, là où mon âme trouve enfin le repos véritable. Je désire habiter sous l'ombre du Tout-Puissant, car je sais que c'est là, et là seulement, que se trouve ma sécurité éternelle face aux tempêtes de ce monde. Je dis à l'Éternel avec une foi inébranlable, « Tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie totalement et sans aucune réserve. » C'est toi, Seigneur, qui me délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages dans les ténèbres de l'ignorance et de la peur. Je te demande de couper tous les liens invisibles que l'ennemi a tendus sur mon chemin pour me faire trébucher ou pour ralentir ma marche vers toi. Couvre-moi de tes plumes protectrices et permets-moi de trouver un abri sûr sous tes ailes majestueuses qui s'étendent sur ma vie comme une bannière d'amour. Ta fidélité est pour moi un bouclier et une cuirasse, une protection impénétrable contre les mensonges et les accusations qui s'élèvent parfois contre mon esprit. Je refuse de craindre les terreurs de la nuit, ces angoisses qui tentent de saisir mon cœur lorsque le silence se fait pesant autour de moi. Je ne redouterai pas la flèche qui vole de jour, ces attaques soudaines et imprévues qui cherchent à déstabiliser ma foi et à voler ma paix intérieure. Je ne craindrai pas la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi, car je suis scellé par ton précieux sang. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je déclare avec assurance que le mal ne m'atteindra pas, car tu es mon gardien fidèle. De mes yeux seulement je regarderai, et je verrai la rétribution des méchants, comprenant que ta justice est parfaite et qu'elle s'exerce en temps voulu. Car tu es mon refuge, ô Éternel, et j'ai fait du Très-Haut ma retraite spirituelle, l'endroit où je puise ma force chaque matin. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente, car j'ai consacré ma maison et ma famille à ton service exclusif et à ta gloire. Je te remercie, Père Céleste, car tu ordonnes à tes anges de me garder dans toutes mes voies, veillant sur chacun de mes pas avec une attention divine. Ils me porteront sur leurs mains puissantes, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre et que je ne me blesse sur les chemins rocailleux de l'existence. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic, je foulerai le lionceau et le dragon, symbole de toutes les puissances ténébreuses qui essayent de m'intimider. Puisque je t'aime, Seigneur, tu me délivreras, tu me protégeras, puisque je connais ton nom et que je l'invoque avec une révérence profonde et sincère. Je t'invoque maintenant, et je sais que tu me répondras, car tu as promis d'être avec moi dans la détresse et de ne jamais m'abandonner au milieu de l'épreuve. Tu me délivreras et tu me glorifieras, non pour ma propre vanité, mais pour que ta puissance soit manifestée à travers ma faiblesse transformée en force. Tu me rassasieras de longs jours, et tu me feras voir ton salut, cette délivrance complète qui touche mon esprit, mon âme et mon corps. En méditant sur ces promesses du psaume 91, je sens une armure de lumière se former autour de moi, repoussant toutes les ondes négatives et les oppressions. Je te prie maintenant de faire descendre cette protection sur chaque membre de ma famille, sur mes amis et sur tous ceux qui me sont chers. Seigneur, tu es aussi mon bergère, comme le proclame le psaume 23, et je déclare avec confiance que je ne manquerai de rien, ni aujourd'hui, ni jamais. Tu me fais reposer dans de verts pâturages, ces lieux de provision abondante, où mon âme affamée trouve enfin la nourriture spirituelle dont elle a tant besoin. Tu me diriges près des eaux paisibles, là où le tumulte de mes pensées s'apaise, pour laisser place à la sérénité de ta voix douce et rassurante. Tu restaures mon âme fatiguée par les luttes quotidiennes,
Tu panses mes blessures intérieures et tu redonnes vigueur à mon esprit, parfois abattu par les circonstances. Tu me conduis dans les sentiers de la justice, non à cause de mes mérites, mais à cause de ton nom, afin que ma vie reflète ta sainteté. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car je sais pertinemment que tu es avec moi à chaque instant. Ta houlette et ton bâton me rassurent, instrument de ta correction bienveillante et de ta protection contre les prédateurs qui rôdent autour du troupeau. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires, montrant à tous que je suis ton invité d'honneur et que tu prends soin de moi publiquement. Tu oins d'huile ma tête, symbole de ton Esprit Saint qui coule sur moi pour me consacrer, me guérir et me donner la force d'accomplir ma mission. Ma coupe déborde de bénédictions, de joie et de gratitude, car tu ne donnes pas avec mesure, mais tu verses tes grâces jusqu'à ce qu'elles surabondent. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, comme deux gardiens fidèles qui ne me quitteront jamais, quelle que soit la situation. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours, désirant plus que tout demeurer dans ta présence sainte et vivifiante. Seigneur, en unissant ces deux psaumes puissants, je construis autour de ma vie une muraille de feu que l'ennemi ne peut franchir sans se brûler. Je viens maintenant briser, par l'autorité de ton nom, toutes les chaînes de malédiction qui auraient pu être prononcées contre moi ou ma lignée familiale. Je déclare que tout plan de l'ennemi visant à détruire ma santé, mes finances ou mes relations est maintenant annulé et rendu sans effet par le sang de Jésus. Je prie pour que tu viennes déraciner toute plantation que tu n'as pas plantée dans mon cœur, qu'il s'agisse de l'amertume, de la peur ou du doute. Que le feu de ton esprit consume toutes les ronces et les épines qui étouffent la semence de ta parole dans le jardin de mon âme. Je te demande, Seigneur, de visiter chaque recoin de ma maison et d'y chasser tout esprit de lourdeur, de dispute ou de division qui tenterait de s'y installer. Remplace, je t'en prie, l'angoisse par la paix, la tristesse par la joie et le manque par ton abondance divine qui ne connaît aucune limite. Je me lève aujourd'hui comme un guerrier de la prière, revêtu de toutes les armes de Dieu pour résister aux ruses du diable et tenir ferme. Je ceins mes reins de la vérité, refusant le mensonge sous toutes ses formes, et je revais la cuirasse de la justice que tu m'offres par la foi. Je mets à mes pieds le zèle que donne l'évangile de paix, prêt à avancer sur le terrain de l'ennemi pour reconquérir tout ce qui m'a été volé. Je prends par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lequel je pourrai éteindre tous les traits enflammés du malin, ces pensées destructrices qui visent mon esprit. Je prends aussi le casque du salut pour protéger mes pensées, et l'épée de l'esprit, qui est ta parole, pour trancher les liens de la captivité. Je prie en tout temps par l'esprit, avec toutes sortes de... Seigneur Dieu Tout-Puissant, je m'approche humblement de ton trône de grâce en ce jour nouveau pour déposer mon cœur entre tes mains bienveillantes. Je reconnais que sans toi je ne suis rien, mais qu'avec toi, je suis plus que vainqueur sur toutes les adversités de la vie. En cet instant sacré de prière, je cherche refuge dans le lieu secret du Très-Haut, là où mon âme trouve enfin le repos véritable. Je désire habiter sous l'ombre du Tout-Puissant, car je sais que c'est là, et là seulement, que se trouve ma sécurité éternelle face aux tempêtes de ce monde. Je dis à l'Éternel avec une foi inébranlable, « Tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie totalement et sans aucune réserve. » C'est toi, Seigneur, qui me délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages dans les ténèbres de l'ignorance et de la peur. Je te demande de couper tous les liens invisibles que l'ennemi a tendus sur mon chemin pour me faire trébucher ou pour ralentir ma marche vers toi. Couvre-moi de tes plumes protectrices et permets-moi de trouver un abri sûr sous tes ailes majestueuses qui s'étendent sur ma vie comme une bannière d'amour.
Ta fidélité est pour moi un bouclier et une cuirasse, une protection impénétrable contre les mensonges et les accusations qui s'élèvent parfois contre mon esprit. Je refuse de craindre les terreurs de la nuit, ces angoisses qui tentent de saisir mon cœur lorsque le silence se fait pesant autour de moi. Je ne redouterai pas la flèche qui vole de jour, ces attaques soudaines et imprévues qui cherchent à déstabiliser ma foi et à voler ma paix intérieure. Je ne craindrai pas la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi, car je suis scellé par ton précieux sang. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je déclare avec assurance que le mal ne m'atteindra pas, car tu es mon gardien fidèle. De mes yeux seulement je regarderai, et je verrai la rétribution des méchants, comprenant que ta justice est parfaite et qu'elle s'exerce en temps voulu. Car tu es mon refuge, ô Éternel, et j'ai fait du Très-Haut ma retraite spirituelle, l'endroit où je puise ma force chaque matin. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente, car j'ai consacré ma maison et ma famille à ton service exclusif et à ta gloire. Je te remercie, Père Céleste, car tu ordonnes à tes anges de me garder dans toutes mes voies, veillant sur chacun de mes pas avec une attention divine. Ils me porteront sur leurs mains puissantes, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre et que je ne me blesse sur les chemins rocailleux de l'existence. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic. Je foulerai le lionceau et le dragon, symbole de toutes les puissances ténébreuses qui essayent de m'intimider. Puisque je t'aime, Seigneur, tu me délivreras, tu me protégeras, puisque je connais ton nom et que je l'invoque avec une révérence profonde et sincère. Je t'invoque maintenant, et je sais que tu me répondras, car tu as promis d'être avec moi dans la détresse et de ne jamais m'abandonner au milieu de l'épreuve. Tu me délivreras et tu me glorifieras, non pour ma propre vanité, mais pour que ta puissance soit manifestée à travers ma faiblesse transformée en force. Tu me rassasieras de longs jours, et tu me feras voir ton salut, cette délivrance complète qui touche mon esprit, mon âme et mon corps. En méditant sur ces promesses du psaume 91, je sens une armure de lumière se former autour de moi, repoussant toutes les ondes négatives et les oppressions. Je te prie maintenant de faire descendre cette protection sur chaque membre de ma famille, sur mes amis et sur tous ceux qui me sont chers. Seigneur, tu es aussi mon bergère, comme le proclame le psaume 23, et je déclare avec confiance que je ne manquerai de rien, ni aujourd'hui, ni jamais. Tu me fais reposer dans de verts pâturages, ces lieux de provision abondante, où mon âme affamée trouve enfin la nourriture spirituelle dont elle a tant besoin. Tu me diriges près des eaux paisibles, là où le tumulte de mes pensées s'apaise, pour laisser place à la sérénité de ta voix douce et rassurante. Tu restaures mon âme fatiguée par les luttes quotidiennes, tu panses mes blessures intérieures et tu redonnes vigueur à mon esprit, parfois abattu par les circonstances. Tu me conduis dans les sentiers de la justice, non à cause de mes mérites, mais à cause de ton nom, afin que ma vie reflète ta sainteté. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car je sais pertinemment que tu es avec moi à chaque instant. Ta houlette et ton bâton me rassurent, instrument de ta correction bienveillante et de ta protection contre les prédateurs qui rôdent autour du troupeau. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires, montrant à tous que je suis ton invité d'honneur et que tu prends soin de moi publiquement. Tu oins d'huile ma tête, symbole de ton Esprit Saint qui coule sur moi pour me consacrer, me guérir et me donner la force d'accomplir ma mission. Ma coupe déborde de bénédictions, de joie et de gratitude, car tu ne donnes pas avec mesure, mais tu verses tes grâces jusqu'à ce qu'elles surabondent. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, comme deux gardiens fidèles qui ne me quitteront jamais, quelle que soit la situation.
Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours, désirant plus que tout demeurer dans ta présence sainte et vivifiante. Seigneur, en unissant ces deux psaumes puissants, je construis autour de ma vie une muraille de feu que l'ennemi ne peut franchir sans se brûler. Je viens maintenant briser, par l'autorité de ton nom, toutes les chaînes de malédiction qui auraient pu être prononcées contre moi ou ma lignée familiale. Je déclare que tout plan de l'ennemi visant à détruire ma santé, mes finances ou mes relations est maintenant annulé et rendu sans effet par le sang de Jésus. Je prie pour que tu viennes déraciner toute plantation que tu n'as pas plantée dans mon cœur, qu'il s'agisse de l'amertume, de la peur ou du doute. Que le feu de ton esprit consume toutes les ronces et les épines qui étouffent la semence de ta parole dans le jardin de mon âme. Je te demande, Seigneur, de visiter chaque recoin de ma maison et d'y chasser tout esprit de lourdeur, de dispute ou de division qui tenterait de s'y installer. Remplace, je t'en prie, l'angoisse par la paix, la tristesse par la joie et le manque par ton abondance divine qui ne connaît aucune limite. Je me lève aujourd'hui comme un guerrier de la prière, revêtu de toutes les armes de Dieu pour résister aux ruses du diable et tenir ferme. Je ceins mes reins de la vérité, refusant le mensonge sous toutes ses formes, et je revais la cuirasse de la justice que tu m'offres par la foi. Je mets à mes pieds le zèle que donne l'évangile de paix, prêt à avancer sur le terrain de l'ennemi pour reconquérir tout ce qui m'a été volé. Je prends par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lequel je pourrai éteindre tous les traits enflammés du malin, ces pensées destructrices qui visent mon esprit. Je prends aussi le casque du salut pour protéger mes pensées, et l'épée de l'esprit, qui est ta parole, pour trancher les liens de la captivité. Je prie en tout temps par l'esprit, avec toutes sortes de prières et de supplications, veillant à cela avec une entière persévérance pour moi et pour tous les saints. Seigneur, regarde les ennemis qui se dressent contre moi, non pas des êtres de chair et de sang, mais ces principautés et ces puissances spirituelles qui agissent dans l'ombre. Je te demande de les confondre et de les disperser, comme la poussière est chassée par le vent, afin qu'ils ne puissent plus nuire à tes enfants. Que ceux qui complotent ma chute tombent eux-mêmes dans la fosse qu'ils ont creusée, et que leurs filets se referment sur leurs propres pieds. Mais moi, je chanterai ta force, et dès le matin je célébrerai ta bonté, car tu as été pour moi une haute retraite et un refuge au jour de la détresse. Ô ma force, c'est toi que je célébrerai, car Dieu, mon Dieu tout bon, est ma haute retraite et le rocher sur lequel je m'appuie. Je te présente, Seigneur, les maladies qui affligent mon corps ou celui de mes proches, et je proclame que par tes meurtrissures, nous avons été guéris. Je parle à la maladie, et je lui ordonne de quitter ses corps qui sont le temple du Saint-Esprit, car ils ne lui appartiennent pas. Je réclame la restauration complète de chaque cellule, de chaque organe et de chaque fonction, alignant mon corps physique sur la perfection de ton plan divin. Je prie pour ceux qui souffrent de dépression, d'anxiété ou de troubles mentaux, demandant que ta lumière perce les ténèbres de leur esprit et leur apporte la clarté. Que l'huile de joie remplace le deuil, et que le vêtement de louange remplace l'esprit abattu, afin qu'il soit appelé térébinthe de la justice. Je te prie pour ma situation financière, Seigneur, non par amour de l'argent, mais pour que je puisse être une source de bénédiction pour les autres et pour ton royaume. Ouvre les écluses des cieux et déverse sur moi la bénédiction en abondance, afin que je ne sois plus esclave de l'emprunt, mais libre de donner généreusement. Brise l'esprit de pauvreté et de manque qui cherche à limiter mon potentiel et à m'empêcher d'accomplir les bonnes œuvres que tu as préparées d'avance. Donne-moi la sagesse pour gérer ce que tu me confies, l'intelligence pour multiplier mes talents et le discernement pour saisir les opportunités divines.
Je consacre mon travail et mes projets entre tes mains, demandant que ta faveur soit sur moi comme une nuée protectrice et bienfaisante. Seigneur, je prie pour l'unité de ma famille, demandant que l'amour soit le lien parfait qui nous unit les uns aux autres malgré nos différences. Guéris les relations brisées, rétablis la communication là où il y a du silence, et adoucis les cœurs endurcis par le ressentiment ou l'incompréhension. Que ma maison soit un havre de paix, un lieu où ta présence est tangible et où chacun se sent aimé, valorisé et en sécurité. Protège nos enfants des influences néfastes de ce monde, garde leur innocence et guide-les dans la voie qu'ils doivent suivre pour ne pas s'en détourner. Je place un cercle de protection divine autour de chaque membre de ma famille, interdisant à l'ennemi de toucher à un seul cheveu de leur tête. Je te remercie, Père, car je sais que tu entends cette prière et que tu es déjà à l'œuvre pour transformer les situations qui semblent impossibles. Je m'attends à toi avec une foi renouvelée, sachant que tu es le Dieu des miracles et que rien n'est trop difficile pour ta puissance illimitée. Je refuse de regarder aux circonstances visibles, mais je fixe mes regards sur Jésus, le chef et le consommateur de ma foi, qui siège à ta droite. Je proclame que cette journée est une journée de victoire, une journée de percée spirituelle et de libération totale pour moi et pour ma maison. Je saisis ta main tendue et je marche avec assurance, sachant que le Créateur de l'univers est mon Père, mon défenseur et mon ami fidèle. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel et que ton règne vienne s'établir avec puissance dans chaque domaine de ma vie. Je renonce à toute forme d'orgueil et d'autosuffisance, choisissant de m'humilier sous ta main puissante afin que tu m'élèves au temps convenable. Apprends-moi à compter mes jours afin que j'applique mon cœur à la sagesse et ne permets pas que je gaspille le temps précieux que tu me donnes. Remplis-moi de ton Saint-Esprit, baptise-moi de feu et donne-moi la puissance pour être un témoin vivant de ta grâce et de ton amour infini. Que ma bouche soit remplie de tes louanges tout le jour et que ma vie soit une offrande agréable, un parfum de bonne odeur qui monte vers toi. Je te loue pour ta grandeur, pour ta majesté, pour ta sainteté et pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin pour chacun de nous. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, celui qui était, qui est et qui vient. Il n'y a point d'autre Dieu que toi, nul n'est comparable à toi dans les cieux ou sur la terre, car tu es unique et incomparable. Je t'adore avec tout ce que je suis, mon esprit, mon âme et mon corps, te reconnaissant comme le souverain absolu de mon existence. Je scelle cette prière dans le sang précieux de Jésus-Christ, l'agneau immolé qui nous a rachetés et qui nous a donné la victoire sur la mort. Seigneur, continue de déverser ta grâce sur moi, alors que je médite sur la profondeur de ton amour inconditionnel qui surpasse toute connaissance humaine et toute logique. Je réalise que même lorsque je traverse les moments les plus sombres, tu es là, travaillant silencieusement pour mon bien et pour l'accomplissement de ton plan. Je te confie mes doutes et mes incertitudes, ces moments où ma foi vacille, et je te demande de fortifier mes genoux chancelants et mes mains affaiblies. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, dissipant le brouillard de la confusion qui tente parfois de m'envelopper. Je choisis de croire en ta bonté, même lorsque je ne vois pas encore la réponse, car la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Je te prie de m'accorder un esprit de discernement pour identifier les pièges de l'ennemi avant même qu'il ne se referme sur moi ou sur mes proches. Que mes oreilles spirituelles soient ouvertes pour entendre ta voix douce me dire « C'est ici le chemin, marchez-y » lorsque je suis à la croisée des routes. Donne-moi le courage de Josué pour affronter les géants qui se dressent sur ma terre promise, sachant que tu as déjà livré la bataille pour moi.
Je déclare que je ne suis pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme et avancer. Je m'appuie sur la promesse que celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Père céleste, je te demande de purifier mon cœur de toute rancune et de toute amertume, me donnant la force de pardonner comme tu m'as pardonné. Je libère ceux qui m'ont offensé, je bénis ceux qui m'ont maudit, et je prie pour ceux qui m'ont maltraité, afin d'être véritablement ton enfant. Que l'amour soit la marque distinctive de ma vie, cet amour qui est patient, plein de bonté, qui ne soupçonne point le mal et qui excuse tout. Fais de moi un instrument de ta paix, afin que là où il y a la haine, je mette l'amour, et là où il y a l'offense, je mette le pardon. Je désire ressembler à Jésus chaque jour davantage, portant les fruits de l'esprit qui sont l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté. Je te présente les projets qui me tiennent à cœur, les rêves que tu as déposés en moi, et je te demande de les faire fructifier pour ta gloire. Que je ne construise pas sur le sable mouvant de l'ambition personnelle, mais sur le roc solide de ta volonté parfaite et de tes commandements éternels. Bénis l'œuvre de mes mains, afin qu'elle prospère et qu'elle serve à l'avancement de ton royaume sur cette terre qui a tant besoin de toi. Ouvre des portes que personne ne peut fermer et ferme les portes qui mènent à la perdition ou à la distraction, loin de ton but divin. Je te remercie pour les talents que tu m'as donnés et je m'engage à les utiliser non pour ma gloire, mais pour servir les autres avec humilité. Seigneur, enveloppe-moi de ta présence tangible, que je puisse sentir la chaleur de ton amour me réconforter dans les moments de solitude ou de tristesse profonde. Je sais que tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé et que tu sauves ceux qui ont l'esprit dans l'abattement, car tu es un Dieu de compassion. Essuie chaque larme de mes yeux, transforme mes pleurs en allégresse et donne-moi un chant nouveau pour célébrer ta fidélité qui ne faillit jamais. Je m'accroche à l'espoir que tu es le Dieu de la résurrection, capable de ramener à la vie ce qui semblait mort et enterré dans mon existence. Je crois que mes meilleurs jours ne sont pas derrière moi, mais devant moi, car tu marches devant moi pour aplanir les sentiers et ouvrir la voie. Je prie pour une protection spéciale sur mon esprit pendant mon sommeil, afin que mes rêves soient paisibles et exempts de toute attaque nocturne ou cauchemar. Que mon lit soit un lieu de repos véritable où mon corps se régénère et où mon esprit communie avec toi dans le calme de la nuit. Réveille-moi chaque matin avec une nouvelle passion pour toi, avec une faim insatiable de ta parole et une soif inextinguible de ta présence. Que chaque journée soit une occasion de te connaître davantage, de t'aimer plus profondément et de te servir avec plus de dévouement et de sincérité. Je consacre mon temps, mon énergie et mes ressources à ta cause, sachant que tout ce que je fais pour toi a une valeur éternelle. Éternel, je te demande de briser l'esprit de peur qui paralyse tant de tes enfants et de le remplacer par un esprit de force, d'amour et de sagesse. Que nous ne soyons pas intimidés par les nouvelles du monde, par les guerres ou les bruits de guerre, mais que nous restions fermes sur le roc. Rappelle-nous que notre citoyenneté est dans les cieux et que nous sommes des pèlerins et des voyageurs sur cette terre, en route vers notre patrie céleste. Donne-nous une perspective éternelle sur nos problèmes temporaires, afin que nous ne perdions pas courage face à la tribulation